Самборан пуҫласа алӑ вӑйне виҫесси, утӑ ҫуласси таранах. Саратовра паян Пӗтӗм Раҫҫейри ҫуллахи ял спорчӗн вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Унта Чӑваш Енрен 39 спортсмен хутшӑнма тивӗҫнӗ. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе Чӑваш Республикин спорт министрӗн ҫумӗ Алексей Яковлев Саруту тӑрӑхӗнчен телефонпа пӗлтерет. Каласа хӑвармалла, уйрӑмах пирӗн лайӑх кӑтартусем кӑтартма пултарчӗҫ. Армспорт, спорт, армспортра икӗ хӗрача пирӗн ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Тата каласа хӑварас килет, механизаторсем ӑнӑҫлӑ ҫак спорт вӑййисенче ҫитӗнӳсем туса пыраҫҫӗ. Косарьсем пирӗн Вӑрнар районӗнчен спортсменсем Галя Павловӑпа Политов иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗҫ. Доерсем Етӗрне районӗнчен вӗсем те лайӑх кӑтартусем кӑтартрӗҫ. Вӗсен икӗ кун ӑмӑртни результачӗсем паян паллӑ пулаҫҫӗ. Пирӗн те халь паян юлчӗ канат туртасси. Ҫак канат туртассинче кӑтартусем кӑтартма эпир шанатпӑр. Пирӗн Сергеев Саша Канаш районӗнчен, Аскал ялӗнчен патакпа кӗрешес енӗпе, патак туртса кӗрешес енӗпе ҫӗнтерме пултарчӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Ҫак уявра чи пултаруллӑ, чи вӑйлӑ спортсмен ятне илме май пултарчӗ.